A kuminsá ku un farm, ainda ta funshoná komo farm, pero no 100, no 100% mas. Mi tin un ta parsialmente okupá. Ainda mi ta para mi pianan. Tur loke mi tin aktualmente un chines ta planta akinan, pero ta konsentrá mas ariba kuminda ku chinesnan òf otro hende ta usa, no? Pero mi ta bis'é over and over, planta kosnan pa nos haña, komkomber el a kuminsá planta chikitu tambe, pero yambo ku otro kosnan, pero e problema ku nan tin, nan ta planta crops nan ku ta produsí den un luna. Anto nos produktonan ta 3 pa 4 luna. Por ehèmpel, pinda ta bai te na 5 luna. Pa ora bo kosech'é, bo no por paga pa awa, bo no por paga pa huur, bo no por paga nada, komprondé? Ta manera semper, ta hopi friendly i e ta skucha, e ta skucha, pero e lugá ta asina grandi ku eigenlijk mi pasa mas tempu. Na mi kas mes mi tin un kos ariba drip sistema ku awa, ku mi ta kolektá pa het, ku kos, ne? Ja. So, anto, mi ta mechanical engineer, pero mi ta hasi tur otro kos tambe, no? Mi ta kore for niun trabou. Mi ta hopi tempu ku ya ku m'a laga kos ku bai, m'a laga den man di otro hende anto. Mi no a komuniká ku nan, pero mi tin ku papia ku nan, pasobra mi ke nan tin equipment ku por hasi hopi rosamentu. Mi no tin equipment pa esei, truck, bobcats, ku kos asina, nan por rosa lugá pa mi, ku kos, pero mi ta van plan sometime siman benidero pa mi bai serka señora Maduro te na no?